kaya kako magsantong. O Ginoo, o Diyos ko, kaya kako magsantong. O Ginoo, o Diyos ko, kaya kako magsantong. Iligtas mo ko at ingatan, karing sablang tatagal kako. Nung ali, may ngari lang layon, itaginis dako, at paglapakan dako, at alang magligtas kako. O Ginoo, o Diyos ko, kaya kako magsantong. O Ginoo, atulan mo ko ketang kakong katuliran, at kayalan kasalanan. O Diyos a ema nga biran, at alasuri ning puso at kaisipan. Ding taong mitmong kasalanan, kaya kalasanang pamarusan, at patatagan ding taong banal. O Ginoo, o Diyos ko, kaya kako magsantong. O Diyos, yaing ka kung kalasag, detang mamintu, liligtas na laning Diyos. Ing Diyos, ukum yang ema nga biran, aldo makasadyayang mamarusa. O Ginoo, o Diyos ko, kaya kako magsantong. Parangalan tayo puing maya pabalita. Pagdulapan nyo ing mayap, at aliwa ing marawak, banketa magluwid ing biyeyo, at ing Ginoo manatiliya kaya kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin. pamamasa aking maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ito, dakala ring taong may karandam karing amano ng Jesus at sinabi ra, tunepin iya ang propeta. Ngara naman ding aliwa, yapin ng Kristo. Dapat ding aliwa sinabi ra, manibatyawari Galileang Kristo. Sasabihan na ng kasulatan, kinging Kristo, manibatan niya king lahi ng David, at manibatya Bethlehem. Ing balen nung nuya menok na nga ni David. Inya may sagsagla ring tao tungkol kang Jesus. Buridaring mapilan ing dakpande, dapat alang di nakapkeya. Migbalik la ring gwardya, karing pamuntok daring pari at pariseo, ngarang kinutang, bakit eyedela keti? May kibatla, alapang taong minyabing anting taong iti. Kitang daring pariseo karela, ikayo man aling lang na kayo? At inawaring pamuntok ding Hudyo o metong mumang pariseo, ameniwala na kang Esos. Analang balo ring dakalataong din, king kautusan ng Moises, inya makasumpala. Ing metong karela, Nicodemo, itang minta kang Jesus, king misa na bengi, migsalitay karela, nga na, agpang king kautusan tamo, etaya sukat atulan ing metong nga tao, hanggang etamo pekirandaman at abaling depatana. Pekibada kang Nicodemo, ikaman tao ka Galilea, pag-aralan mo yung kasulatan, at akit mo king alang lunto propeta at tao Galilea. Kibat minuli yung balang metong karela, king sarili ng balen. Ing may pabalita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning. Good morning po, Amo. Balik muna po tayo sa Violet, sa Quaresma. Dahil natapos ng pista ni Apong Pepe, no? Ni Apong San Jose.
Ngayon pong pandemic, no, dumami po yung mga nag-online selling. No, at maraming gumamit sa online na pamamaraan ng paghahanap buhay. No. At iba-iba po yung mga estilo, pamamaraan, at gimmick ng mga gumagamit dyan. No. Yung iba sa TikTok, no. Kung kabisado niyo po, yung may sumasayaw, may kumakanta, mayroong mga nag-jokes, iba-iba po. Sa isang programa po di ko alam kung saan ko na-tsempuan ito, in-interview yung mga nag-online selling na ganyan. Lalo na yung isa na ang paraan niya ay naka-sexy dress. Naka-sexy dress yung babae. At kaya pala maraming bumibili na lalaki naka-sexy dress. No? Yung misis, akala niya anong pinapanood ng kanyang mister. Pinakita naman ng mister, yan, mga sapatos. Sabi niya, ang aking tinitignan, ngayon pala yung nagtitinda, naka-sexy dress. Kaya nag-aaway silang mag-asawa dahil dyan. No? At sa mga nag-online selling po nang yan na pa-sexy, siyempre po iba-iba yung mga comments. No? Mayroon nang nambabastos, mayroon nang masamang sinasabi, mayroon namang pinupuri sila. No? Pero siyempre po sa isang ganon, kung titignan mo yung pakikinggan ang panig ng nagtitinda, siyempre masasaktan sa mga bastos na comments, no? Kahit na ganon. No? Ito nga pong in-interview, ganon na talaga ako manamit. No? Pero siguro, kasama na yung ginagamit ng God-given gift niya para makaakit ng customer. No? At hindi maiwasan pag gano'n, siya makakarinig ng mga bastos na comment. No? At pinagtanggol naman siya ng kanyang nanay na hindi naman talaga gano'n. No? Kasi meron nag-comment, siguro prostitute yan. Kaya dinadaan ngayon dahil wala sa mga bars, close and bars, yan, ganyan. No? Kaya nga na parang nasasaktan din sa comments na ito sa kanyang anak na babae. No, hindi naman ganyan ang aking anak. No. At siguro ito po'y hindi lang nangyari dito sa mga nagkaganyang online selling. Marami na nahuhusgahan sila, gayong hindi naman sila tunay na kilala. Anong pinagsasabi, gayong hindi mo naman alam kung sino talaga itong taong hinuhusgahan. At siguro unfair nga naman yun. Kailangan pakinggan mo muna yung panig nitong hinuhusgahan mo bago ka magsalita ng anumang bagay. Kasi hindi mo alam ang punot dulo. Isang baka anggulo lang nakikita. At maraming mga ganyan na mga biktima ng panghuhusga at maling panghuhusga. At ito nga po sa ating ebanghelyo, ito yung makikita natin na ultimo yung Panginoon ay biktima ng ganyan unfair judgment sa mga Pariseo na isang anggulo lang nakikita nila na como siya galing ng Galilea pero hindi naman sa tubong Galilea. Hindi nila alam na yung sinasabi nilang, hindi ba dapat ang Mesiya ay manggagaling sa Bethlehem, ang siyudad ni David? Hindi nila alam na doon siya nanggaling. Doon siya pinanganak. Dahil nangangaral siya sa Galilea, akala nila, tubong Galilea siya. Dahil hindi nila binulatlat at talagang tinignan, hinimay, ang pagkatao o si Jesus mismo. Kaya ganun ang sinabi ni Nicodemo dito. Sabi niya, nasa kultura natin, nasa kaugalian natin, sabi niya, na hindi natin dapat husgahan ang isang tao
hanggang di natin naririnig ang kanyang panig. Pero alam niyo po, sa mga taong galit, no, o kaya sa mga, kung ayaw ko ng isang tao, kahit kailan hindi siya makikinig sa panig mo. Kung ayaw ka, kahit anong sabihin mo, masama para sa isang taong hindi kampi sa'yo o kaya may galit sa'yo. No? Magiging bias. No? Kaya siguro ito mga presyo, mga bias na sa Panginoon. Ayaw nilang buksan ang kanilang kaisipan, kanilang tenga, para makita ang kabuuan tungkol sa Panginoon. Ang nangunguna sa kanila ay siguro yung inggit, ang galit, laban sa Panginoon. Kaya ito yung Panginoon, si biktima ng maling panghuhusga. At ganun din po, yung kanyang kamatayan sa krus, yun din, no? Hinusgan siyang yung mali ang kanilang panghusga sa kanya na como siya nagre-rebelda sa Roma, pinaratangan ng mga maling accusations, yan, ginawan ng mga kaso, para bagang yung mga pulis tanim bala, tanim droga, tapos gagawa ka ng kaso. So ito yung Panginoon. At siguro sa atin po rito ngayon, panahon ng Kwaresma, tayo rin pinapalalahanan na maghinay-hinay sa paghuhusga sa isa't isa. Kasi parang ganyan nang nangyayari sa mga Pilipino ngayon. Nakita lang ito na yung sinasabi. It would be unfair to the people who are being judged. Kaya nakapanahon po ngayon yung programa ng Eat Bulaga na huwag tayong maging judgmental. Kundi malalagay tayo sa mental hospital. Okay. Kaya to be fair, kailangan tignan mo yung kabuuan. Kilalanan ng husto ang isang tao bago bayo tamo pasulapong amano. At even then, kahit meron po tayong nakitang anumang depekto, wala tayong karapatan kondenahan ang isang tao na siya'y masama dahil lang sa isang bagay na nagawa niya. Dahil mayroong anggulo na ang isang tao ay marami ring nagagawang kabutihan. Okay? Kaya ito po, no? So sana tayo di mabilang sa mga taong judging unfairly yung ibang tao. Naway maging parehas tayo at higit sa lahat, maging maaway na lang tayo sa mga taong kung meron tayong nakitang pagkakamali sa kanila at maging maunawain, mapagpatawad sa kanila. Amen. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa pinatingang mga kailingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon na mabuhay ng parehas at higit sa lahat ang maging maunawain at mapagpatawad. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Para king Santa Iglesia, paratiya sanang pakit pakalulu, lugod at kapatawaran, para karing sablang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Para karing atsuking kayupayan, kapilan man sana, ere kakondenahan, ing ninumang kapamilataning makapaunang atol, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Para karing alang katuliran, apangayatol, ipanibalara sana ing karelang piyamanwan, King Diyos, at patawaran do sa ring karelang kasalang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Para kaya katamungan, karing kaya katamong kaligaligan at kapagsubukan, magdulaptasan santungan King Ginoo, kaya katamong Diyos,
at talapagligtas, ipanalangin taking Ginoo. Ginodinan mo kaming makatuliran na pamibiyebye. Ngini po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ipa, ingke kang mapamakalulong grasya, patnubay na saring puso mi, king katuliran, uling nung era ka kayabe, era ka apamatulan. Itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ikanta tayo mo po yung dalit para kang pamagsadya ka rin ngayon. Matanggap yara pa ng Diyos, si panglubhos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting daon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligayan ng kayang lagyu, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigla lang, tanggapan mo reting ke kaming ayin, at gawin mo lang mapamintu, ring puso mi, king kaburian mo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo, At kaya kan timurin, yat nayo rin puso yun. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kanino iba, Diyos king alangang lubos maipaya. Iting maula ng panauning grasya, iya ing regalo mo, king kaya kang pamilya, ban makapagbayo kay pilubluban. Diren mo keng sikanan, ban padalisayan din kay kaming puso, ban nasupil din kay kaming ilig, at kapamilatanan iti, malaya kaming makasuyo kaya. Tuturo mo keng mi biyebye, kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso mi makayat nala, king mapupus ayato. Nulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kay kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kay kam. Banal, banal, banaliyaing Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan,
Mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalalang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pira sineb binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka rin sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Hinigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at paman niya binang may biyaning anak mo. Darang miya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap kilugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Gana ka mula naman din kapatid ming pepayinawan at maninayang sabing miye, din sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kakabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king imahin tala pangabos at mibog kibalan ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Igpami ayat syubanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing loob mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawul king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Igapos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan. Kimpanyatang ng Jesucristo kaya kaming talapanghabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing laban ming kasalpantianan ng kaya kaming iglesia. At pamayapan may pambilugan agpangking kaburian mo,
ikaw mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kay kayo. At kaya kaante mo rin. Timi kakapatap masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may yaos king apunan ng kordero. Ginoo, ego matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Siklawod mo po. Panalangin kang San Jose. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kayong Diyos, penibala ning anak ng bugtong. Kaya kay Maria, binili na yung kapanaligana. Kambe mo Kristo, may katawan niyang tao. Nuan as San Jose, kaya kami mo naman, ipagit mo yung metong kangigpa, at tayran mo ko kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu ang ponsi ka ng pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Amen.
Orasyo Emperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ahig pami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ingbalikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawanda iti makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti, aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ayon duning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami kabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing upayan ing kekang banal a grasya, iti mawa na kesana, karing kasalanan mi, at sa panaking mamatula keka, king aldoldoming pamibiyebye. Iti adon mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintutok, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. umeta nang iniluguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos.
ikala ko harapatan mo. Pares na panaunin ng grasya, pares kanyang ikapepay lasa, lawan mo gulot mo tukibis ako, saupan mo ko kakong krus busanan ko, lawan mo gulot mo tukibis ako, saupan mo ko kakong krus busanan ko. Nakalpong salamat at maya po oras kay Kaingan. Maraming pong salamat. Magandang araw sa inyo lahat. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting panahon ng Kwaresma, sasabyaning ginuke katamo, ing makyabe tamo, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno, ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ing kalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirake tamongan sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, biye. Uli niti, agkatanda kayungan pong makyabe, king programa ning parokya, biyeku, biyemo, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan, kasawpan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan. Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldog ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyu, king parti anong no makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar, ning pibale-bale, at abayanan panalangin, akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Iting kaya kayong pamakirake, metong yang dalan, ban mi kakaganapan, ing paninasan ning parokya, karing miyayaliwang programa, ban mi sulong ing biye. Malyari yula pong ibiye, ding kaya kayong alkansya, magumpisa king panahon ning pamanubling miye o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawis tamong, mi pagkalaman ni dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamyebye, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang, king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginutamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.